Acha mama, tini o jaga o tam wngmani khe sagra di. Bobo tamni bagwi o jaga gari obo hai khe kwlai tongna nang kha, bokhokjak khlai. Miya hor kuthugo musuk sikok phaimani, sinimo Twisa Rangchak kami o. Hwnkhe phaiwi je manjakha aro je nokphang, sini da Pramod, bini no bo swtwina je phone nongkhoro. O somoi no bini musuk nokni kwrwi hinwi bo chirokhoka. O somoi hwnkhe sikok rok borok kharka. Kharwi yak onwi borok aphuru gari manjakha, ah jaga o bono mo start bodoi wngliya na o somoi rogo. Hwnkhe er pore bising rogo phai kisa naiphaidi. Oro rogo gupo rok borok mo bai bebosa sob somoi khai tongo. Musuk sikok de prai somoi no plate rok bo bongni kunu thik kwrwi. Prai somoi no atwi khai borok onek jaga mo hai gothona rok khai kana. Agi bo koyek din, mane koyek din, koyek mas wngya khuna bini nijini bibini aro no musuk ta kaisa kwma kha. Chini oro no, hwnkhe chini bo mo para ni kami ni borok rok khe target tongo je musuk sikok no bwtwi khai mane. Hwnkhe kebno sondeho rok tora tong? Sondeho to kwrwi as porjonto manje kho, emne police ni inquiry o tongo. Ta bo hai bebosta khai mana amo. Emne miya musuk rok khai kwta kwma kha? Kwmai mane talang maliya musuk rok khai. Malik sijai thangkha, hwnkhe bui chirokhoka para o, hwnkhe lama o iko jotono nongkhor bai kha, aphuru kai gari manjak thangkha tabuk. Time rok khe bwswk rok wngna? Time 1ta 1:30 amoni time o. 1ta 1:30 na? Mane swtwina nongkhor phuru mane manjago. O para ni mung khe tamo? Twisa Rangchak kami. Wngkha sinmo Koilampur thana, PS o kwlaio, Khowai district ni. Nini sinimung kisa rwgwi? Sinimung ani sinimung khe Dipok Debbarma.